Mari Mari Compuche, soy Stephanie Pingen. Hola a todos, mi nombre es Stephanie y en este video quiero compartir con ustedes cómo se conjugan los verbos en Mapudungun. ¿Comencemos? Bueno, ya en otro video anterior habíamos visto cuáles eran los pronombres en Mapudungun, que son 9. Inche, Eimi, Fei, Inchiu, Eimu, Feiengu, Inchin, Eimun y Feiengun. Bueno, esos son los 9 pronombres Mapudungun. Ahora si tomamos un verbo, por ejemplo amun, que es el verbo ir, tenemos que conjugarlo. Con inche, que es yo, queda totalmente igual, con una n al final, amun. Ahora con eimi, se le borra la n y se le agrega el imi, que queda amoimi. Con el fei, se le borra de nuevo la n y se le agrega una y, y queda amui. Con los duales, que sería inchiu, se le borra el an y se le agrega un imu, que queda amuyu. Nosotros dos, vamos. Después con el imu, se le borra el an y se le agrega el imu, que queda amoimu. Y lo mismo con el feiengu, se le borra la n y se le agrega ingu, que queda amoengu. Y con los plurales sería inchin, amuyin, se le borra la n y se le agrega el chin. Con el eimun, lo mismo, se borra la n y se le pone eimun, y queda amoimun. Y con el feiengun exactamente lo mismo, se le borra la n y queda amoengun. Esa es la manera para conjugar los verbos que se usan en Mapudungun. Y de esta manera usted puede conjugar cualquier verbo en Mapudungun. Todos los verbos tienen una raíz y terminan con una letra n. Eso está conjugado para una persona, o sea, inche, que sería yo. Y ahí se van borrando la n y se le va agregando el final prácticamente del pronombre con el cual se desea conjugar. Este ha sido mi video por hoy. Espero que les haya gustado, que lo entiendan. Si no lo entienden, me escriben. Si les gustó, denle like, lo comparten. Hoy me pueden sugerir también otro video para hacer en otra oportunidad. Muchas gracias a ustedes por suscribirse y por apoyarme. Paucayar Compuche, Lemoria con Imun. Otra cosita, este video está dedicado a mi hermano que se llama Gabriel Briones, que vive en Rosario, Argentina. Lo extraño mucho, hace mucho tiempo que no lo veo y este video va para él. Te quiero.